noj, leej twg xav tau xav yuav lub plab me yag xeev txij no ces sau ntawv tuaj no yom, siv kuv npum tshuaj no ces nws me tiag tiag li ntawd li na. Kuv ces kuv yug ob tug me nyuam tab sis kuv siv lawm ces pab tau rau kuv lub plab me yag zoo nkauj hnav tau phooj ywg xeev txij li no na yom. Yog leej twg tseem xav tau xav yuav lub plab me yag xeev txij thiab no ces sau ntawv tuaj na yom. Kuv ua ib npaum li no nws yog tus nqi zoo zoo nkauj li ntawd xwb na, nws tsis kim li ntawd li os. Faib rau sawv daws cov viv ncaus txhua leej txhua tus sawv daws nrog kuv siv li ntawd na yom. Yog leej twg xav tau xav yuav lub plab me yag xeev txij no ces hnav tau khaub ncaws haib no ces sau ntawv tuaj na. Leej twg tseem xav tau thiab no ces sau ntawv tuaj. Ho cov es muaj ib co viv ncaus lawv sib nug nug kuv hais tias niam laus, yus nyob nruab hlis yus siv puas tau no ces thaum nyob nruab hlis no ces nws txog 15 mus rau 20 hnub li ntawd yus tau heev siv lub tshuaj na yom. Ho ntawm daim ntaub no ces yus yug me nyuam tag nrho ces yus tau heev pav li ntawd na, nws thuam maiv pav, pav tau zoo heev li na yom. Ntawm kuv ces kuv twb hnav na yom. Ntawm kuv tiab nws tseem seem li no thiab na. Ces thaum yus pav ntawd ces yus daim ntaub no nws thiaj zoo pav puag rau yus lub plab. Thaum yus yug me nyuam tag nws sib ua ib pawg li no na yom, ces yus muab pav nws puag nws rov qab los nce toj no ces nws pab tau me sai dua li ntawd na yom. Yog leej twg xav tau xav yuav coj mus siv thiab no ces nug tuaj na yom. Ntawm no ces kuv ua tus nqi zoo nkauj li xwb os, kuv ua ib npaum li no nws yog tus nqi zoo nkauj li ntawd xwb. Yog leej twg xav rub xim, yuav lem coj mus muag los yog rub xim coj mus muag no ces kuv tseem muaj tib si na yom. Yuav xim ntau ces yeej tau tus nqi zoo nkauj li ntawd xwb na. Yog leej twg xav tau xav yuav thiab no ces sau ntawv tuaj. Ntawm kuv tus tshuaj no ces kuv twb yeej siv nws zoo lawm kuv thiaj li los muag sawv daws siv na yom. Yog leej twg xav tau xav yuav thiab no ces sau ntawv tuaj. Ho ib yam li ntawm qhov yus tej xub pwg ntawm tej qab tsib tsaig tej no rog rog qhov twg yus tsis nyiam no ces yus tau heev pleev nws me tau tib si li ntawd na yom. Yog leej twg xav tau xav yuav kom lub plab me yag xev xij zoo nkauj no ces sau ntawv tuaj na. Kuv tseem txais tos tib si, yog leej twg xav ua tua thees nrog kuv muag thiab no ces kuv tseem txais tib si na yom. Yog los nqis peev nws txog li 500 rau hauv xwb ces nws yeej tau los nrog kuv muag kuv cov tshuaj no lawm na yom. Cov niam tsev uas lawv cov plab rog rog zai zai no ces lawv nyiam siv heev li os. Tam sim no ces twb yog txog 30 tias siv ib zaug no mus nws thiaj tau lub plab me yag zoo nkauj rau thaum 30 ntawd na. Leej twg xav tau tias no ces sau ntawv maj maj tuaj na.